Da·alo ICFAI University Meghalaya, Find Your Passion, Design Your Career, ia theme-o pangchake Turao poraienggipa chatro chatrirangna career counseling program-ko ong·atangaha. Da·alo namnamgipa speaker-rang ia program-ona bakko ra·na gita re·baaha. Jekai Shri Ashok Tigiri, former IAS officer, Srimati Biana W Momin, former principal of Tura Government College, Shri Beryl B Sangma, former RBI Chief General Manager, aro Dr. Surojit Sen, jean Assistant Professor aro Controller of Examination, ICFAI University Meghalaya-oni ong·a, uamang an·tangtangni expertise aro ideas-rangko share ka·angaha. Ia program-o bakko ra·na gita Turao bang·a institution-rang gnang, ua institution-rangoni ge·10 institution-rangoni student-rang bakko ra·na gita re·baaha. Uandake sak 200 student-rang iano bakko ra·enga da·o. Uandake teacher-rangba bi·sarangko lead ka·na gitake re·baaha, sak 10 ba sak 15 teacher-rang iano bakko ra·a da·alo. Ia program-ko ong·atani miksonganian nambegipa gisikrangko mikawatani ong·a. Uamang ia program-ko bakko ra·genchimode, uamangni ma·brangenggipa gisikrangko nama gadangona jedakode sokatna gita man·gen. Aro uamang future-na an·tangtangko nama gadangona jedakode tarina gita man·gen. Ia miksonganion ia program-ko ong·atahani gimin, anga chanchia ia program-ko attend ka·anichi uamang bang·a skidapani aro namgniko man·gen ine anga bebe ra·a. Chol man·genchim ong·ode, ICFAI University Meghalaya mikkangchiba ian dakgipa program-rangko ong·atna man·genchim ong·ode, bilongen kusi ong·baigen. If you find the right career, you'll be more interested in the work. First class in your PG. But now they have also reduced in Reserve Bank, but they have also made it as in tune with the other banks. Pringna ma·da Raju. Salam nono, re·baa, re·baa, re·baa. Da·ororode namen cholengama? Namen cholengaba. Angna jani ration-ko on·atkubo. On·atgen. Ada. Iara maidakgipa merongsa? Nono, iade plus F-ni nisan donggipa fortified merongsa. Fortified donggipa merong? Indiba ada, fortified merong aro ramram man·gipa merongara dingtangma? Na·ara pangnan ramram man·gipa merongkosa palachimba? Nono, an·ching salgimiko jekoba cha·aia, an·chingni an·seng baljokanisa pangchaka. Da·o uianiran dake, mai ia gimikchi an·chingara tik somai gita man·engama? Tik somai gita man·jagenchim ong·ode, anemia, manide an·chi bilgriani, night blindness, indaken walo nikna man·gijagipa sabisirang ong·naba donga. Ada, ia gimikara fortified merong baksara mai bak dongpara? Ra·ani kangani donga ano. An·chingni salantio cha·anio be·ena bang·a namgnirangko, jekai iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A aro D man·na gita amja. Jeni giminan dakgipa sabisi ong·naba donga. Sorkari an·seng baljokaniko ra·e mikrakata. Da·o FSSAI on·ani gita merong, atta, kari, dud aro mongsonggipa torango be·ena namgnirangko da·ode chimonge palskagenok. Jechin na·a salgimiko 30 ba 50 percent be·ena an·seng baljokanirangko man·angen. Iakon agana fortified-ko cha·eming ma·sibo. Iako an·ching altuaen plus F-ni nisanko nikemingna ma·siaigen. Indiba ada, plus F donggipa ration, chingara baoniko man·gen? Nono, iano. Uni giminan sorkario ration scheme-rango jekai ICDS, MDM, PDS, miksonganide iarango pangchakani, jechin mingsa centrally sponsored rice scheme-ni man·ani gita fortified rice, bi·sa, okko donggipa ma·giparang, ba an·chingni be·ena namgnirangni gimin ration-ni dokano man·anirang gita na·simang gimiknan sokatangenga. Da·aloni na·simangna aro an·ching sakantini nokdangrangna mangmang fortified merong. Kattade nangnin kake donga ada. Iako uiatenggipa Commissionerate of Food Safety, Meghalaya. Na·ara chu·gimik an·seng baljokna sikama ma bang·gijasan? Chu·gimik daknang. Indakode koros ka·mitingo maina chu·gimikko nijaenga, plus F marka donggipako? Plus F? Salantio, an·chingni cha·anirango be·ena namgnirangkode bang·akon watchanga, jean an·chingni bimang, gisik, poraiani, nambate dakani, man·dapani aro gimikkon neng·nikata. Nang·koban. Indakpile anga cha·unan ma chu·ongja? Oe, chu·gimik nanganirang. Uni gimin na·a atta, merong, kari, to aro dutrangko koros ka·engon +F marker donggipakosa nibo. Maina uno iron aro vitamin-rangko nangani kri on·a. Song·e chane cha·oba, mikron chinioba aro cha·toanioba maming dingtanganiko uijawa. Dingtangrikaniko uijaora mainasa brinskaengjok. Indiba mingsao bilongen dingtangrikani donga. An·chingni an·seng baljokanio. Nambata cha·ani ringanichi, nambate janggi tangani. +F marker donggipa cha·anirangko da·aloni jakkalbo.